Dydd Santes Dwynwen hapus i chi gyd wrth bawb yma ym Mhrifysgol Cymru y Drindod Dewi Sant. Dydd Santes Dwynwen hapus! Dyma rai o'r pethau rydyn ni'n caru am y Brifysgol. Mae modd astudio elfen o'ch cwrs neu'ch cwrs cyfan drwy gyfrwng y Gymraeg. O'r cychwyn cyntaf rydym yn teimlo fel teulu yma yn y Drindod Dewi Sant ac mae yna gymorth bob cam o'r ffordd. Mae darlithwyr yn cefnogol iawn. Mae maint o dosbarthiadau yn eitha fach yn y Brifysgol sydd yn rhoi cyfle i chi gael cymorth wrth y darlithwyr. Mae modd ymgeisio am ysgoloriaethau gan y Coleg Cymraeg Cenedlaethol, prif ysgoloriaeth am astudio 80 credyd trwy gyfrwng y Gymraeg, neu ysgoloriaeth cymhelliant am astudio o leiaf 40 credyd trwy gyfrwng y Gymraeg. Gyda datblygiad canolfan S4C, yr Egin, yma yng Nghyfyrddin, bydd drysau pellach yn agor i ni fel myfyrwyr. Rydym yn cynnig mwy na gradd yma, mae modd wneud cymwysterau ychwanegol fel y modiwl 5 credyd y Gymraeg a'ch gyrfa a thystysgrif sgiliau iaith y Coleg Cymraeg. Mae modd i chi ymgeisio am fwrseri gan y Drindod Dewi Sant sydd yn 50 punt am bob 10 credyd sy'n cael ei astudio trwy gyfrwng y Gymraeg, ac felly mae modd i chi ennill 1,600 dros eich cyfnod yma yn y Brifysgol. Yma Prifysgol Cymru Drindod Dewi Sant, mae da fi'r cyfle i astudio a cymdeithasu yn ddwyieithog. Mae'n un o sefydliadau hynaf addysg yng Nghymru ac yma mae'r hen a'r newydd yn cwrdd. Y Gymdeithas Gymraeg yw'r gymdeithas fwyaf o fewn y Brifysgol. Mae yna llawer o cyfleoedd i gymdeithasu, fel Penwythnos y Glas, Rhyngol, teithiau rygbi a crols. Dwi'n addo y gewch chi amser da. Diwrnod Santes Dwynwen hapus iawn. Oddi wrth pawb ym Mhrifysgol Cymru y Drindod Dewi Sant.